Salvete omnes, mihi nomen est Marcus Favonius, et hac est Forum Romanum. Quid novi est hodie? Brevi tempore videbimus, at prius ecce quaestio hodierna. Quaestio hodierna est de Virgilio poeta. Vergilius, cum intellexisset se moriturum, quod mandatum amicis dedit? Responsum dabitur ad finem Fori Romani. Et nunc videamus quid novi sit. Aeneis Vergilii tandem edita est. Hodie, Idibus Octobribus, dies natalis poetae ipsius, Aeneis Vergilii tandem in toto edita est. Iulia? Publius Vergilius Maro in primis ob carmina bucolica et georgica factus est, dum vivus poeta clarus, atque nunc ob hoc carmine Aeneio recenter edito, Vergilius Maro fortasse fiet clarissimus omnium poeta. At vero hoc carmen paene nobis non superest. Dum in Graecia Vergilius in morbum gravissimum cecidit, atque cum intellexisset se moriturum, Vergilius mandatum amicis dedit Aeneidem imperfectam incendi esse. Augustus tamen his amicis Vergilii, Plotio Tucae et Vario Rufo, "Veto," inquit, "quam ob rem hoc carmen optimum superest, ut dignum est dis gratias." Immo etiam Augusto gratias. Ut plura audiamus de Vergilio Marone et carmine Aeneio, Iulia Pauli locuta est cum Gaio Maecenate, qui bene noverat Vergilium Maronem. Mecum Gaius Maecenas, patronus poetarum et amicissimus Caesari Augusto ipsi. Salve, Maecenas. Et tu salve, Iulia Pauli. Nimis benignus est loqui nobiscum, Maecenas, nam certe sunt plurima officia negotiaque quae tibi impendent. Nihil est. Gratum est mihi. Loquamur prius de Virgilio, si vis. Dic nobis pauca de hoc homine, Virgilio Marone. Libenter. Ut fortasse iam scis, Vergilius erat optime doctus et litteris studiosus. Erat staturae longae, coloris fusci, sed valetudinis saepe infirmae. Qualis vir erat? Admodum tacitus humilisque, magnopere humilis. Ut credo, usque ad supremum tempus Vergilius nescivit quantum ingenium poeticum sibi insit. Sed tu intellexisti, nonne? Bene intellexi, qualis patronus poetarum ego si aliter. Atque bene intellexerunt poetae Horatius et Propertius, qui Vergilium tam magnopere diligunt quam ego. Nonne Horatius suis in carminibus appellat Vergilium animae dimidium meae? Sic scripsit. Quod magis, Propertius, compluribus versibus Aeneidas auditis, de hoc carmine scripsit: "Cedite, Romani scriptores, cedite, Graiae, nescio quid maius nascitur Iliade." Quot annos huic carmini Aeneio operam dabat? Multos annos, ut credo circa 11 annos. Atque ultima postulatio Vergilii erat Aeneidem incendi. Vix credibile! Audisti omnes versus Aeneidos? Placentne tibi? Maxime! In hoc carmine sunt irae deorum, facta heroica, amor ardens ad infandos, et proelia magna. Quid multa? Qui versus tibi in primis placent? Versus de eco Troiano optime scripti sunt. Quando Laacoon inquit: "Equone credita Teucri, quidquid id est, timeo Danaos et dona ferentis. Deinde serpentes adveniunt. Vix poteram reliquum audire." Et versus de infernis, ubi scelesti puniuntur, atque improbus amor Didonis. Maxime mihi placent, maxime. Hoc carmen ergo omnino tibi placet, nonne? Immo, non omnino. Ut saepe visum est, Vergilius in hoc carmine nimis benignus est erga hostes inimicosque Aeneae. Interdum bellator Turnus et infelix Dido visi sunt heroes, non hostes. At vero hoc est illa mollitia rustica Vergilii. Mollitia rustica? Non satis intellego. Difficile est explicare. Magnopere Vergilium miser est humanitatis. Vitae mortisque, res adversae, calamitates huius modi, haec omnia Vergilio plurimi sunt. Nam manifesta est in hoc versu Aeneidas. Sunt lacrimae rerum et mentem mortalia tangunt. Ut mihi videtur, hoc in versu est argumentum totius carminis. Itane dicis. Ad summam, quoti ergo aestimas hoc carmen Aeneum, ab 1 usque ad 5? 5! Gratias tibi ago, Maecenas, et gratias agunt omnes poetae quibus tu operam dedisti. Mihi placet his rebus dare operam, quanta lucumque est. At nunc tu nimis humilis es, Maecenas. Si sint Maecenates, non derunt Marones. Totum est, Marce Favoni, rursus ad te. Tempus est audire de tempestate, quam ob rem ecce Aulus Serenus. Gratias tibi ago, Favoni. Videamus quaenam sit tempestas hodie, natali die Virgilii Maronis. Totam per Italiam subfrigidum est caelum hodie, ut saepe autumno. In Gallia Cisalpina, undi venit Vergilius Maro, pluit paululum. Nubilosum est Romae, ubi hodie multi adsunt in basilicis ut versus recentes Aeneidos audiant. In meridiana parte Italiae sol lucet paulum, praesertim apud Brundisium, ubi Vergilius mortuus est. Interdum sol lucet super terras Neapolis, ubi sepultus est poeta. Alibi circum mare nostrum pluit paulum. Exempli gratia hic in Graecia, ubi est Megara, urbs in qua Vergilius in morbum cecidit. Etiam pluit in Asia, sede Troiae ac domu patris Aeneae. Arma virumque cano! Utinam ego carmen tam fabulosum scriberem! Sed, ut Vergilius ipse, poetarum maximus, scripsit, non omnia possumus omnes. Iam satis est. Aulus Serenus sum, atque spero caela sint vobis valde serena. Multas gratias, Serene, et nunc ecce responsum quaestioni hodiernae. Quaestio hodierna erat ut sequitur. Vergilius, cum intellexisset se moriturum, quod mandatum amicis dedit? Responsum est hoc: Aeneidem imperfectam incendi iussit. Nunc tempus est videre nostrum dictum hodiernum. Dictum hodiernum venit a libro quinto Aeneidos. Non omnia possumus omnes. Verba notanda. Ut repetamus nuntios principales, hodie, Idibus Octobribus, dies natalis Vergilii ipsius, Carmen Aeneum tandem in toto edita est. Totum est ad hanc editionem Fori Romani. Gratias summas agimus et di vobis faveant. Valete omnes!